Yo puedo traer a alguien que te va a dar una paliza. ¿Ah, sí? Sí, Sonic. Y no es... Y no estoy mintiendo. Verás, te voy a traer a un güey que te va a partir toda tu madre. Aquí está, va a aparecer. Así no me digas. Y... Ahora sí, perro. ¿Qué carajo? ¡Toma! ¡Ah, verga! ¡Oh! Casi quedo chueco. Ay. ¿Qué mierda? Ahora sí, perro. ¿Qué? ¿Y este güey quién es? Te lo dije. Te voy a traer. Mira, te presento a Knuckles. Este güey es muy nene y apareció en los memes de 2000, creo que 18 o 2019, creo, o no sé. Ay, a mí qué me importa. Este güey qué me va a hacer o qué. Ay, te quieres poner de al pedo conmigo. Vamos a pelear. ¡Ah, toma! ¡Oh! ¡Ah! ¡Ah! ¡Ay, qué vergazo! Ahora sí, perro, te las vas a ver conmigo. Quiero ver la pelea. Comiendo mis palomitas. ¡Pártele su madre, Knuckles! Ay. Oye, ¿y tú por qué me pegas, Porque tú me caes mal. Me han dicho que eres fan de Kuno y fan de Free Fire. Y eso a mí me enoja y por eso te pego. Así que demuéstrame todo tu poder. Es lo que voy a hacer, maldito pitón de mierda. Prepara esa cola. ¡Ah! ¡Uy! ¿Te haces en forma de canica o qué? ¡Puto! ¡Ah, verga! ¡Ay, no, mis palomitas! ¡Ay! Ya valió. ¡Todo se va al carajo! ¡Ay, qué pasó! ¡Ay, ya! Ahora dime, ¿dónde está la gema del infinito para ponerlo en guante de Thanos? Así que dime dónde está el guante y la gema del infinito. ¡Oye, mis palomitas! Ay, es que no sé dónde está, te lo juro. No sé qué es eso, además. Ya lo tiene ahí. Ahora procedo a acercarme. Ya dímelo, perro. O si no te doy una paliza. No, es que yo... ¿Qué? ¿No sabes en dónde está la gema del infinito y esas mierdas? Ahora te voy a matar por no decirme la verdad. ¡Ay, un carro! Digo, un policía. ¡Ah, maldito! Con un carro empuja a Knuckles. Qué especial, ¿no? ¡Súbete! Ay. Ok. ¡Ah! Nos viene pedófilo. Muy bien, ya te subiste. ¡Ay! Los voy a atrapar. ¡Ay! ¿Qué pedo con el Dr. Eggman? Sácalo a la chingada antes de que este güey nos mate. ¡Uy, dividi! ¡Sácate a la verga, pinche viejo fundillo! ¡Ah! ¡Oh! ¿A poco sí? ¡Ah, maldito erizo! ¡Ahora sí! ¡Ah! Nos está persiguiendo. Ahora sí. Modo rápido. Ya ves, te dije que si nos perseguiría bien rápido ese güey cuando viniera. Es que te quiere matar. ¿Y ahora por qué? ¿Cuál es el pedo? Es que quiere las gemas del infinito de Thanos. ¿Y para qué o qué? ¿Y para qué o qué? Ese güey me quiere matar por eso, por no decirle la verdad sobre eso. Es que sí, es muy enojón. Y es lo que quiere. Por esa razón te quiere matar. Pero tienes que detenerlo, ¿o qué hacemos? No sé, tenemos que huir más rápido de lo posible para perderlo de vista. No, tengo una idea, voy a destruir la ciudad. ¡No! ¿Qué haces? No, mejor me suicidio. ¡No! ¡Espérate! No es buena solución. Ah, ¿creíste que me iba a suicidar? Pero no contabas conmigo, pinche güey. ¡Ah! ¡Ay! ¡Qué buen brazo tiene! ¡Deténganse! ¡Ay! No me puedo bajar, deténganse, güeyes. ¡Ay! Tengo una idea, hay que saltar y morir. ¿Qué? ¿Cómo? ¿Para llegar al cielo? ¡No!